dapur kamu masih berantakan kayak gini? Stop, enggak ya kayak gitu. Tunggu, aku kasih tahu. Tada, ini dia. Rak sudut bumbu dapur yang murah banget harganya. Enggak sampai 30.000 kamu udah dapet rak bumbu dapur 3 susun. Dan yang paling penting gampang banget cara pasangnya. Dia juga punya dua warna ya, warna hitam dan putih. Tuh kan gampang banget cara pasangnya, tinggal disambung-sambungin jadi deh raknya. Dan ya kita bersih-bersihkan dulu segala kekacauan ini biar rapi, biar kita bisa masukin ke dalam si rak 3 susun itu. Dan ya, jadi itu kan cakep banget, yuk sama check out iklan yang kuning.